Oke guys, welcome ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini saya bersama siapa? Ali Yesterday. Saudara setanah sebangsa. Mau ya? Iya. Jadi di video ngomong apa? Di video kali ini agak berbeda ya. Kita pakai baju apa ini? Koko. Ya wis. Baju koko. Jadi video kali ini kita akan membuat konten yang berbau-bau muslimah, ayo. Muslim. Lanang muslimah. Jadi video kali ini kita akan mereact video jungle di festival Rebana ya. Oke? Siap? Jadi komen lah ke priwe kayak gitu loh. Jadi sebelum lanjut ke videonya jangan lupa apa? Komen, Subscribe lah. Subscribe ya. Iya. Langsung aja video pertama guys. Kita saksikan. Anu apa kok? Ngomongin nge-react festival. Siap ini. Apa itu apa kok? Kita video pertama main televisi. Emang gue lucu nge-react video. Oke, jadi itu video pertama ya. Komen. Komen. Allah Akbar. Apa sih komennya apa sih? Ya menurutnya, ke priwe kreatif apa orang, apa ke priwe kayak gue loh. Kayak kan jingle loh, itu lagu, jadi jingle lagu di sini. Iya, jingle. Ya kayak gue, maksudnya kan biasanya anak sing menarik kayak gue loh. Kayak video pertama menurut kowe ke priwe, biasa bayar apa lucu apa main apa ora ya gue. Lucu. Oh iya, jadi ini tuh nggak ada briefing, jadi dia habis balik ke kawasan langsung diajak bikin konten, bingung. Iya. Bingung ngapa ki kepriwe video pertama Miki. Tahu sih. Aduh. Apa sih ada orang ya kreatif Ya. Betul kan kreatif. Kone gawe dewek ya kreatif. Iya. Karena kon niru ya jane yang ngopi. Iya. Oke, langsung bae video keloro ya. Deleng kirane lucu apa ora ya gue. Akan tegal, kepriwe. Tegal. Aku siapa ayo? Oh iya dong. Oh ya. Kreatif ora? Yang dilakukan maksiat. Telah tiba.
lombane nang Kediri nang Pondok Lirboyo ngerti ora? Atuh banget ya kan teko. Oh iya. Mari Kediri. Tembak apa ya? Aduh, aslah. Wis yo kowe ngomong gawe komen dewek kowe. Komen dewek. Komen dewek ono komen dewek lah. Aja menurut renyok. Ki wong Tegal. Tegal loh. Sira momen dia mah. Tanggane. Atuh banget kan enggak maring Kediri lamun ora juara kesel. Kreatif ora? Ya lumayan kreatif. Dia tuh jadi hanya mengganti bait lirik kan. Lagu aslinya kan meneh band kuburan ya. Bukan domino mikir Domino. Oh domino. Sing ngomong kowe. Kan aku Domino. Oh iya, iya bae. Judulnya mau domino Utuh. jadi kan judulnya kuburan. Hah? Mau kurban kuburan lah. Ya pembagian C A minor D minor ke G ke C lagi. Iya. Kayak gue loh. Video ketelu ya, kayak kan ngendi jajal. Di sini gue toh. Kita balik mana? Udah belum sih. Iya. Mati orang dia lagu apa? Orang loh. Oh, sabar ya. Ayo semuanya kita sholawatan, bersama kita sholawatan. Demikian mengharapkan syafaat jika nanti di hari kiamat di pesantren kita bersalawat. Bapak. Kan sudah cerita. Apa ya? Ya. Apa Cal? Koma. Hah? Apa ya? Apa Jalannya peduli. Jalan itu bunyi. Orang kan tidak gereja-gereja toh. Ini lagunya Tim X ya. Oh ya. Ek ya. Siapa gue? Lah, malah oke lagi syuting geng kok urusannya. Iya. Gitu. Hah? Siapa sih gue? Begitu. Toha. Toha lagi. Toha. Toha jadi ki. Utuh gue. Toha gue. Toha ge. Itu karo oh. Toha ge. Tak kira Toha. Ini orang ngerti kayak video sing kepapat ya. Andut pe. Kurang dinilai mikir. Nah, anu lagunya be. Mune Tim X ya udah dinilai, dicoret. Kecil. Sang juga. Orang ngerti. Pondok AN antara ini dulu. Antara. Sila Bapak. Masa iya?
Lu kan gimana? Wajibnya kita sebagai santrinya Mbah Karim Lirboyo tercinta. Lirboyo I love you selamanya. Mendapat barokah tujuannya. Buka Muhammad kita punya. Santri-santri hebat semuanya. Masuk Pak Eko. Oh. Ngertinya masih Pak Eko. Ya iya, Pak Eko. Masuk Pak Eko. Iya, gue. Mantap ya. Bocil mah berarti kreatif, mentalnya juga mental. Apa? Mental, Oh, yang iya. mental baca ya. Oh, kan? siap. Ya. Video kepira ya, kelima ya. Kelima. Yang positif. Jangan kan kok anak lewat. Aku apa ya? Pondok Darussalam, Jawa Timur apa ya? Enggak. Apa anak jadi? Iya. Darussalam bukannya negara tetangga. Mungkin tetangganya Malaysia. Singapura. Darussalam. Hat. Weh, Aduh kan Darussalam. Lagunya banyak orang ngerti kan gak ada kayak nih ya. Lanjut ya, 3 ke 6 ya. Luar biasa. ya tapi kayak kemudian ya kan Papua. Luar Jawa. Luar Jawa. Dia Kalimantan mungkin. Bapak Sekarang saatnya Oh, iya. Manisnya. kan kita luar Jawa lah, luar Jawa. Oh iya. Di timur apa ya? Iya. Oh timur betul. Oh iya. Benar, benar. Sekarang lomba. Ya, video pitung ya. Tanggal ngendi ya? Tanggane. Tanggane ngendi? Ini kalau untung bukan dari batin aku. Kan dia tangan. Ini deh. Tuan berarti deh. Nanti sama. Aku apa ya? Harunana syair sholawat al-habsi membuat para santri langsung jatuh Kopi lambaja apa ya? Mana seperti kopi dangdut. Kopi dangdut. Kopi dangdut. Kopi lambaja. Ya, gue lah. para santri langsung jatuh hati. Oh iya, tahun ini lebih hebat, tetap semangat, lebih bersolawat. Lumayan, mantap ya. Mantap kreatif, kepikiran ngono. Kayak ada dewek lomba atau ana jingle. Jinglean kudu vokale, Dok. Oh iya, Kayak bener. Maya, vokale wadon kabeh kan jingle kan. Iya, bener kayak video selanjutnya. Seragamnya biru nih kayaknya sama dia. Festival Rebana Santri ke-9 yang berjudul Oh, kali itu banget. Maaf, paket
gebetan Anda ente. Oh alah, tak nyanyi cewek. Tuk, ngantuk, ngantuk, ngantuk. Ngantuk, ya ngantuk. Tuk, ngantuk, Tuk. ngantuk, ngantuk. Yo, tuk, ngantuk, ngantuk, Ngantuk kalau kok ngajak masak. Tuk, ngantuk, ngantuk, ngantuk. Otak riak-riak ora iso melek. Apa jenenge kalau bukan ngantuk? Sebenarnya jenenge ora matuk. Pancen sing nyanyi iki padha ngantuk. Sami mawon namine ngantuk. Jingle iki pancene jan suwaja. Gantung. Kali untuk dewan juri. Enggak dia ngomong lagi ketemu ibu gue. Semua jadi jatuh hati. Semoga kelak dapat syafaat Nabi. Apa bagian? Gimana? Gue. Dalam rangka hari jadi ke-109 kali moga berkah ayo diamini. Amin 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 amin. Nih. Ngantuk judul lagi ya. Judulnya ngantuk. Gue apa ngantuk? Mau jadi ngantuk. Ngantuk ya. Rong video maning ya. Gue tuh ngantuk gue pel. Ya video maning rong video. Kan ini dia. Dino iki ono Vespan. Kalau ada tanggal. Pesantren Lirboyo idaman. Apa ya? Dewan juri penonton podo sarungan. Aku ngerasa grogi tenan. Apa? Dewan juri penonton podo sarungan. Aku ngerasa grogi tenan. Tampil solawatan ning ponpes Lirboyo idaman. Penontonnya para santri sing padha doyan ngopi. Padha Yolanda. Yolanda. Pokoknya lagu grup band apa ya? Tahu dangdut kayaknya. Oke, jadi ini satu lagi video terakhir ya. Ini video terakhir wajib dinilai 1 tekan 2 ya. Oke? Contohnya. Ya dinilai baik jadi tekan loro. Yuk Oke. mari bersolawat, yo yo ayo. Yuk mari bersolawat, yo yo ayo. Yuk Terus, mari terus. bersolawat, yo yo ayo. Iya bener. Sama temen dong. Kamu Hadirin semua, ada juga para dewan juri berhati mulia. Hadirin semua, dan juga para Gajah. berhati mulia. Yo, Apa lagi? solawat bersama. Tadi kayaknya ya. Roma Irama apa ya? Bukan Roma Irama ini. Grup B kan? Grup atlet nenek apa? Happy. Untuk mengharapkan syafaat ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat.
apa? Ikut. Iya, udah terlalu tinggi. Oh. Wis mantap. Ki nilainya pira menurut kowe? Tinggi. Sing ki terakhir. Kamu apa dinilai? Ya ora apa-apa ki kan wong nyedaya kok Oh, grebes iya. perak dadi ya dinilai kok. Ya wis apik lah, apik cukup cukup Cukup. Cukup apa cukup? cukup apik lah, bisa apik lah. Apik. Iya nek cukup soal derek bisa lebih apik kan dia urung ketentuan. Dewek juga ora bisa ya. Kan ora tau ana jingle-jingle nek lomba. Oke, Iya, sini. terima kasih yang sudah menonton kegabutan kita ya. Ngomong ya lah, Mungkin mau ngomong. Ngomong apa? Iya. Ngomong wong Tegal loh. Oh, Jangan lupa subscribe oh. iya. Ya, AMYT yo. Oh. Ya wis, sing lah. Wah, lama-lama. Oh yes, welcome to my channel. Iya.